Añáttu mazé nam de hoó no foribo, onora bekkúne sinon óibo. Nam kán no zani mara, tor nam Fecek Kanari. কাম সেরা ফেলাইছেন ভাই আপনি, কাম সেরা ফেলাইছেন। একদম বাম্পার মারছেন এবার। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora beggún ken asó? Acá gorí onora beggún bála asó. Bout din fore video no tuli, toi onora lai aijja eggúa video loi aigiyói. Onora beggúne hoi faro, social media mazé ki soler de nan. Ehón ekkán social media mazé ekkán trending soler, zibá niki Farhana loiyóre. Toi ibá ki no hoódde, ki no hoódde añára fúniyum, ar añára reply dibolla cesta goijjum. Tóile aijja beggúne añára fúañti ibáre watch goijjum without soap. Sole video wá lamba no gorí añára cúru gorí. So let's get start. Namaz is better than everything. So age namaz poro, tarpor kaj koro. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Walaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Añáttu mazé nam de hoó no foribo, onora bekkúne sinon óibo. Nam kán no zani mara, tor nam Fecek Kanari. Cóitanor. Tollar ekkán sual, tui ziyan niki night club asé, night club or mazé zaiyóre Amerikar mazé tui ki goros? Ag laga di. Ag laga diya? Tui aiyóre video banai de bout dhoilla óiye. Onorar hotá fúniyóre boiyóre video banai de bála. Accá, tui aiyóre video banai, siyan maincé kiyólla no hoito? Tore de asé Rohingya youth ókkole de asé, tui aiyóre video banai de, yián tukkán golti dóri de asé, darile tore bua gari faijje. Yián óilde, this is the power of youth. So mind that. Ar Amerikar mazé to eto gulagala nai, entún Bangladecottún ki ki gulagala ókkol fathá foribo, iyán ki hoiyé? Kela baiyo ninti. Accá, thík asé, osubida nai, courier service loi fathai diyum, address gán di aiccó. So, enjoy it. Tottú de asé eddur English Tinglish no aiyé, eddur ar English hotá cíkibolla tolla ar uggúa ki t-shirt diya fora foribo, ekka gorí hoi asé. English t-shirt di fora foribo. Oh my God. Accá, thík asé, osubida nai, English t-shirt gó di foron, yián osubida ki, English t-shirt gó. Ese Brazil hísabe gorí di foron, osubida nai, English cíki fariba. Ar English cíkon cíkar fati asé, English night or mazé tore English cíkabo de acá gorí, English t-shirt ói. Buijjó to? আপনার বুদ্ধি ভালো। Ar hodún maincé zine honodin level or mazé ai no faribo. Accá, tor level or mazé to honikka ai no faribo, ami buzi fari, osubida nai. Yián de 100% sure, tor level or mazé honikka ai no faribo. Karon kiyólla hoile, tui de asé night walk goros, ar itará de asé day walk gore. Night walk de day walk loi level or mazé kiyólla faribo? Very difference itarar bútore. কথা কি ক্লিয়ার না ভেজাল আছে? Ar ekkán hotá, ziyán niki tore Amerikar mazé gór ekkánot haz goríbolla raikké, ere tore ki haz de itar mazé? Nakor cúñçi saf goríbolla. ओ भाई, मारो, मुझे मारो, मारो। Tore to Amerikar mazé eddur maincé support no gore, gom maincé. Toi tui uggúa solafira goríbolla ere ki manúic laikkós tor fise fise, iyán ki hoi aiccé? Fol raikké. Accá, thík asé, osubida nai, cúkuriya laikkó. Toi tore to gom maincé support no gore, yián olla bóli fol laikké de, accá, yián añára manilam. Ar soón, añí Rohingya maincólla hodún ham gorír. Giyé Rohingya maincólla hodún ham gorédde, onora video gán só. Maincé bekkúne hoi faribo. Itarare etolla hana lati mari duñrai diyé den hoiyóre. Hoddur gorédde yián to onora buzi faijjó. Ar uggúa zibá niki uggúa third gender uggúa Amerikar mazé zaiyóre fottóm Rohingyalla hoddur hoiyé. Yián edde onora soón. Ibá loi third gender uggúa asé, difference hoddur yián soón. Uggúa third gender eddur hoi faillé, tui gom óire etó bosór mazé tui ki hoi faijjós? Edin nai giyé de Canada mazé ki hoiyé soón? Añára añárar right sai, añárar bisar añára sai, añárar woton añára sai, kiyá? Añárattún eçé añára, añí Canada táki óre, kintu maincé tare dá beci kúcit así. No, añárar ziyán añárar giya asé, añárar woton asé, añárar ziyán hók asé, yián añára no fai óre, añára eçé kúcit nai, tiañ foicá maincóre don dolot diyóre ká no zura. Ziyán nizor woton, yián añárar nage hára dec. Yián no faile añára ekdom kúci nai. Eçé manúic bedecór mazé aníleyó, honikké mone, maincé mone goré de bedecót zará aiyé tará beci kúcit bóli tare. Kintu añár gín añí hoiddé añí beci ocántit kiyá. Añáttún tiañ foicá honó kessúr obab nai. Allar rahámote añí beci cúndor gorí eçé Canadar mazé soli fari. Maincé no siné de zaga yó Allar rahámote añí 4 mac sini fari. Añí eçé fonná forir, añár life skill gorí fari. Cúdu añár life or uzu sailé noóibo. Añárar Rohingya baf bóin, baf báiyain beci hoctót asé kempor mazé, tarfalor sánir tole. Ítara keéngorí zindigi haçar de héen hoilé añára bicí hoctho gorí zindigi haçar. Cúdu kessú kessú maincé kempor bairé ham goittó zaitó no de. Bangladecór maincé loizailé dhahañti goré, kidnap gorí féle, híyanor dhore ham goittó zai no fare. Cúdu dhailor de tel háiyoré, dhail soil hín háiyoré maincé zindigi no basé. Tóile onora to buzi faijjó, third gender e hoddúr hoiyé Rohingyalla, ar eggúa hoddúr hoiyé. Ibá giyé de to Farhana ibá de asé bout din foijjonto, ar third gender ibá giyé de asé 2 mac, 3 mac ódde. Tóile hoddúr hoiyé de atikká online or mazé de asé Rohingya youth ókkolore de asé matá hóraf gorí de, yíanolla bóli youth ókkole foila tiyattu de asé boiçá ma video banaiye ekkán hosori loi. Te ehón ekkán Rohingyalla bála hotá hoiyé de nai. Te yíanolla bóli third gender ibá loi hoddúr difference yían onora buzi faijjó. Accá, toré to ziyán niki tui night club ot job accíli, añí to toré nelai diyé, tui ehón ki goríbi? De hañdim. Accá, osubida nai, job ekkán honó ekká bebosta gora foribó, cesta gora foribó. Rohingya community ttu, Rohingya community, yián óile Rohingya community ttu fanosa, osubida nai, yián cesta gorí dibo. Toi ziyán niki ehón tui job faiyó night club ot, toi job yián faiyó de asé, tui ehón ken asó? এটা একটা সুন্দর প্রশ্ন আপনার, আসলে খুব টেকনিক্যাল প্রশ্ন। Añí beci kúci ehón. বলেন কি? Ar hoi fari, honó uggwá maincé zodi honó ekkán ham fadde óile kúci ói de, cúkuriya, tui kúci ói de. To guys, aijjar video eddur, onorare beci lamba goittó no sar, boring ói zaibo sai. Ar next video loi asé, honó suggestion do comment box or maze, next video loi onorare hára no óite dahá goijjum. Tóile onora video sai de onorare bóli beci beci cúkuriya, ar faille share mari diba. Illa mozar video saibálla bóli onora ar page gán follow gorí rakó. Tóile next video maze onora wait gorí táko, next video maze hoilla aibó de next video nan. Har babut aibó, ar har babut anim de nan. Tóile video ki gom lage naki gom no lage, comment gorí zanaiban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.